Gloria, gloria, gloria na Dios. Bon siman mi rumannan. Gloria na Dios. Awe 26 di augustus, 26 di augustus 2024. Mi rumannan tur un bon siman. Dios bendiciona mi rumannan tur den siman ku ta bini aki. Nos ta drentando aki. Aleluya. Gloria na Dios. Sea bon bini. Aleluya. Santo Dios. Sí. Santo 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 Presencia Santo. Aleluya. Santo. Aleluya. Gloria a Dios. Santo Dios. Sea bon bini. Santo Dios. Santo Dios. Gloria na Dios. Mi ruman Hensley, Dios bendiciona bo mi ruman. Un bon siman. Aleluya. 26 di augustus. Hensley. Hensley Doran. Gloria na Dios. Pa de momento ki mi ruman bai riba djaluna. Den presencia di Dios mi ruman. Den su presencia tendendo adoracion. Gloria na Dios. Lo bo tin un dia bendiciona mi ruman. Bon siman lo bo tin. Lo bo tin un dia bendiciona. E dia ki lo ta tremendo den e presencia di Dios henter dia. E comunion cu lo bo tin cu Dios awe ta intimo mi ruman. Gloria na Dios, e pas di Dios lo reina den bo kas. Riba bo bida, mi ruman. Tata Santo, den momento ki, Señor, nos a re, nos a trese Hensley Durant dilanti bo trono, Señor. Tata, nos a resa pa bida. Danki, Señor, ki por a lanta den mente ki, Señor, den bo presencia, Señor. Lanta al rosé den bo presencia, Señor, tendendo bo adoracion, Señor, i papia na bo, Señor. Gloria na Dios, Señor. Bendiciona Hensley Durant durante dia djawe completo, Señor. E paz di bo lo reina riba su bida, Señor, oh Dios. Den su trabao, unda ke tin ku presenta su mes, Señor, oh Dios. Pa bo gloria lo manifesta. Danki, Señor Jesus, ku bo ta bibando, ku bo ta biba den Hensley Durant, Señor. Danki pa e ta ser guiá awe kompleto dor di e Spiritu Santu, Señor, ku ta di abo, Señor. Gloria na Dios. Oh, gloria na Dios, Ruthmila. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Ruthmila. Bendishoná bo ta den e djaluna 26 augustus ki mainta aki, Señor. Un bon siman, mi ruman. Gloria na Dios, e pas di Dios lo reina riba bo bida, Señor, den bo cas, Ruthmila. E gloria di Dios so lo bo cargu'é, Señor Dios. E arca di Dios ta den mi ruman na su cas, Hensley. Ruthmila, e arca di Dios ta den bosan cas. Ora bosan lanta, mi rumannan, den mahinta asina aki. Anto bo sa kita great, ruman, nos tin nos zeta. Hensley, bo tin bo zeta caba? Hensley, cu bo no tin bo zeta? Mi ta duna zeta, Hensley, Dora, mi ta duna zeta. Mi ta disposte pa mi rumannan ki tur tin zeta kaba, ma pos zeta pa tur. Por nada, bo mester paga ruman, zeta hisop. Hisop di Israel. Mi ta manda un bòter chikí pa tur mi ruman, tur mi rumannan aki na mayoria nan di zeta kaba. Hensel ku bo no tin zeta, dis manda bo adrès pa mi riba mi riba mi messenger, anto bo tambe ta haña bo zeta di pòst, bo zeta di pòst por nada. Pasobra e evangelio, ku tur lokual ku ta rònt dje evangelio. Bijbel Jesús mes ta bisa esei, enton nos tin ku hasi manera Jesús ta bisa, amen. Gloria na Dios. Hensel ku bo mester bo zeta, manda bo adres pa mi riba den mi messenger, anto mi ta post bo zeta pa bo direct. Na Hulanda bo ta hasi, ku na Hulanda ta bon, ok? Amen. Dios bendiciona bo mi ruman, si laga nos Ruthmila. Gloria na Dios. E kaminda djawe lo di bo di bo lo ta bendiciona Ruthmila. Bon ta bo zeta kaba. Bendishoná bo lugá e siman nobo ku nos drenta aki, mi ruman, pa nos tur den un akuerdo. Amèn. Rumannan, nos tur salud. Mira, bo ta bendishoná. E pas di Dios lo reina riba bo bida awe. E Spiritu di Dios lo guia bo den tur kos ku lo wes, mi ruman. Gloria na Dios. Ki tremendo Dios ta den mente aki den nos bida, no? Aleluya. Nos tabata tin un siman bendishoná. Un siman tremendo nos tabata tin ku e gloria di Dios a manifestá asina tremendo den weekend na iglesia. Pastor ta powerful. Ma nos mes ta tin un ministerio tremendo djasabra. Anto nos a bishita nos misa grandi ku ta pegá ku nos aki. Pastor ta powerful. Gloria na Dios. Aleluya. Dios bendiciona bo mi rumannan, bosan tur, bosan yunan, bosan kaminda ku bosan den un bai, bosan trabou den e dia djawe lo ta bendiciona. E pas di Dios lo reina riba bosan tur mi rumannan. Gloria na Dios. Senaida abo ta bendiciona. Tata laga nos trese Senaida dilanti bo trono, Señor, o Dios. Senaida bon siman. Senaida bon siman e pas di Dios lo reina den bo kas, riba bo yunan, riba tur kos ku bo hasi, Senaida. Bo rumannan, bo nietonan, tur henter bo famia, dor ku abo ta e porta ku Hesus a yega na bo porta, bo a asept'é, anto asina tur bo famia tambe. Lo yega na Cristo via di abo, pasobra abo para pa Dios. Gloria na Dios! Ta bendiciona tur cos cu bo lo haci. E Spiritu di Dios lo bai bo dilanti awe, Zenaida, y lo cumpli cu tur cos prome cu bo mes cumpli cune. E a bai bo dilanti prepara e caminda pa bo. Amen. Gloria na Dios. Nos ta trece Judith Jansen dilanti bo trono di gracia. Judith, gloria na Dios. Judith, bo cas ta bendiciona tur bo rumannan. Tur bo rumannan, bo yunan, bo nietunan, Judith tur lo ta bendishoná. Den e nòmber di Hesus, nos ta trese Judith dilanti e trono di Dios. E pas di Dios lo reina den bo kas awe, siman nobo aki, Judith. Un djaluna bendishoná bo tin 26 di ougùstùs. Gloria na Dios, rònt di bo kas lo ta bendishoná. Bo yunan lo ta bendishoná, bo nieto, me tur e muchanan ku ta bini na krèsh awe lo ta bendishoná. Nan mamanan lo ta bendishoná, nan lo sinti kos nobo manifestá den abo ku Sharela su bida. Bendishoná bo Santa Judith. Awe Spiritu, Spiritu di Dios lo bai bo dilanti kumpli ku tur lokual ku bosan tin ku kumpli kuné promé ku bosan mes aktua, pasobra ta Dios. Pa lanta den su presencia. Ora bo lanta den presencia di Dios, mainta asina aki, tur cos cu bo lo haci lo ta bendiciona den e nomber di Jesus. Aleluya. Tata, den e momento aki, Señor, nos ta trece Yamrik Curiel, Yamrik Curiel dilanti bo trono. Gloria na Dios, Tata. Bendiciona Yamrik lo ta. Den e mainta aki, Señor. Señor, bo pas di, e pas di bo lo reina riba Ramik su bida, den su cas, den su trabou, tur locual ke tin cu haci, Señor. Abo lo bai su dilanti, Señor, o Dios, prepara e caminda p'e. Su dia lo ta bendiciona, Señor, pasobra fe ora lo cuminsa mainta den bo presencia aki, lo e tin un dia, un dia bendiciona. El tin un dia bendicioná pasobra Señor abo ta e Alfa i Omega. Anto el a presentá su mes den bo, den bo presencia, Señor. Oh, gloria na Dios. Danki, mi Señor. Aleluya. Oh, Tata, nos a trece bendecida al, al vida tambe bo delante bo trono, Señor. Mi rumannan, nos tur ta hunto den oracion pa tur rumannan cu ta tratado nobo aki. Aleluya. Nos a trece bendecida al, al vida. Dilanti bo trono. Aleluya. Bo ta bendishoná, mi ruman. Bendecida den mente aki, Señor, de Señor, Señor su paz lo reina den bo cas, riba bo vida, riba, riba bo gezin completo, riba bo generacion completo. E paz di Dios lo reina den bo cas, lo bo tin un dia bendicioná. Fer cu bo lanta mente sniki, mi ruman bendecida. Den e presencia di Dios, Dios ta e Alfa y Omega, e comienzo y final. Nada, nada no por bin meimei di abo cu Dios. Pasobra bo lo bo ta keda den e komunion henter dia ku Dios awe den e nòmber di Hesus. Bendishoná bo ta Tata Santu, danki Señor. Danki pa dia djawe ku nos por resa bendisindo al sia den nòmber di Hesus. Oh Dios, nos ta trese Katiana Winster. Nos trese a Katiana Winster dilanti bo trono di grasia, Tata. Den e dia djawe, Señor, oh Dios, nos konosé Katiana su kurason, Señor. Nos sa ken Katiana ta, Señor, den e nòmber di Hesus, Señor. Tata, laga bo pas reina riba Katiana su bida, su yunan, su mama, su kas, su rumannan kompleto, Señor, su ser kerínan tur, Señor, oh Dios. Bo pas reina riba nan bida, Señor, riba su kas, Señor, oh Dios, pa tur lokual ke hasi riba dia djawe, Señor. Abasia kaba, Señor. Tata, bai su dilanti. Bo Spiritu Santu, Dios, bai dilanti Katiana, pa e pas, e rust, e hañ'el, Señor. Tata, pasobra abo ta Dios ku el a bota su fe den dje. Abo ta Dios ku sa ku por kambia tur kos den e nòmber di, den nòmber di Yeshua. O Dios! O Tata, danki Señor pa tur lokual ku Katiana tin ku hasi awe, Señor, lo ta bendishoná. Danki, o Dios, pa e pas ku ta reina den su kas, Señor. Danki pa tur lokualnan ku tin ku hasi a ser kumplí kaba, Señor, den spiritu, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ku nos rumannan tur dilanti e trono, Dios. Aleluya. Danki pa Katiana su bida. Aleluya, Santo. Danki pa e siman nobo, 26 di augustus, Katiana, ku bo a presentá den Dios su presensia. Pasobra bo sa ku bo bo forsa, bo forsa ta bini di einan, Katiana, di Dios, no di hende. Amen. Gloria na Dios. Danki, mi Señor. Aleluya. Bendishoná. Bendishoná. Dios bendishoná bosan tur. Tur esun ku no tin zeta, rumannan bosan no lubida den meinta esaki mi ta bolbe bisa den meinta esaki, esaki ta zeta hisop. Hisop, Beibel ta papia di dje den Salmonan, anto den buki Samuel, kaminda Samuel a ungi David ku e zeta aki, zeta di unshon hisop di Israel e ta. Ami ku mi kasá nos tin bòter grandi, anto nos ta ben, nos ta ser bendishoná. Anto nos ta bendishoná tur e tur e rumannan ku den orashon ku nos meinta asina aki. Amen. Nos ta bendishoná nan ku un bòter chikitu pa den orashon meinta asina aki nan tur por us'é. Esun ku ta interesá ta por nada, bo ni mester paga nada. Nos mester sòru pa tur kos pa yega te na bo kas. Amen. Mi ta manda mira mi ku e bòternan ku mi ta ku mi ta bisa mi ta manda pa rumannan. Ata e bòternan, esaki ta e bòternan ku nos a prepará ku heisòp pa tur hende ku ta den orashon ku nos. Si abo ta interesá na tin unu, bo ta manda bo adrès riba mi messenger. Amen. Riba mi messenger, pasobra nos tin Facebook tambe. Nos kanal di Facebook ta Ministerio Mi Ta Bendishoná. Anto einan bo ta haña laga pasa ku bo no a a vòlg gemeente aki, bo poñ'é semper riba Nos Ta Bendishoná. Dios bendishoná mi ruman Elsa Elsa Rijsenburg. Gloria na Dios. Laga nos hasi un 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 orashon pa pastor Elsa Rijsenburg. Gloria na Dios. Tata Santo, nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki, oh Dios, pa pastor Rijsenburg, e trabou ku bo ta hasiendo, ke e ta hasiendo, Señor. Danki pa e palabranan ku bo ta ministra dor di dje na e pueblo, Señor. Danki pa tur kaminda ku e para, Señor, oh Dios, ta bo, ta, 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 ta bo, ta bo poder ta manifestá. Danki pa tur kaminda ku e para ku no ta e mes, Señor, ta abo ta manifestá na e pueblo, Señor. Tata, nos ta yama bo danki ku nos por a ora pa Alison, Señor, oh Dios, den e nòmber di Hesus, pasobra, Señor, oh Dios, Danki pa mi hende ki Señor ku bo pas lo reina den su kas, riba su yunan, den su gezin kompleto, den tur kos ku el a tin ku hasi awe Señor, ba bai su dilanti Señor pasobra el a lanta den mi hende ki Señor ku komunion ku bo Señor, anto abo ta e alfa i omega Señor, tur lokual ku bo kuminsá Señor bo ta kab'é Señor, abo ta Dios e ultimo palabra, den e nòmber di Hesus Señor o Dios, e komunion ku al solo tin awe unda ke yega para. Ku e orashon di Talit, kiko ku e a hasi, Señor? Gloria na Dios, el ta bendishoná. Almanan lo kuminsá bin pasobra e ta hasi trabou manera ku Juan a hasi. Arepentí, hasi bo kamindanan stret pasobra e ta preparando e kaminda. Hesus ta bisa den buki Revelashon 22, Mi ta serka di bini. Wak pa boso ampainan ta limpi. Gloria na Dios ariba pastor Alison bo ta bendiciona riba e dia djawe. Haleluya. Gloria na Dios. Haleluya. Bo caminda lo bo dia lo ta bendiciona e pastor Alison. Gloria na Dios. Si mi rumannan, manera mi ta bisa mi rumannan tur. Ami ku mi kasá ta bendiciona di Israel, anto ku boto grandi di Hesop, anto ke ta pasa ku Nos tin akinan i un bòter chikitu kinanan, anto ku nos a yena pa partiele pa nos rumannan tur ku ta vòlg nos den orashon mainta sinigi. Amene? Anto ke ta pasa ku e bòter chikitu nan aki nos tin hopi, anto nos ta anto ke ta pasa nos ta mand'é por nada pa tur e rumannan ku ta den orashon pa nos. Amen? Manera nos ser bendishoná. Manera evangelio no, e evangelio ta un un mensahe ku tin ku ser hibá. Amen. Anto no tin preis p'e. Anto no tin preis p'e, amen. Anto ke ta pasa? Nos ser bendishoná, nos ta bendishoná otronan kuné tambe, amen. Aleluya. Gloria na Dios, Francine, apòstel. Apòstel, Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo, apòstel. Apostel Francine, Dios Henderson, Dios bendiciona bo. Gloria na Dios. Bon bini den nos meinta di oracion, pasobra Dios ta tremendo. Dios tin un trabou tremendo ta haciendo den meinta y kende nos ta contento cu bo tambe ta hunto cu nos. Amen. Gloria na Dios. Laga mes, laga nos tur bota nos hunto anto Hasi un orashon pa Apòstel Francine. Ata den e nòmber di Cristo Jesus den mente ki Señor Dios nos trese Apòstel Francine dilanti bo trono, Señor. Tata den e nòmber di Jesus, Señor Dios, e pas di bo lo reina den su kas riba su yunan i den den tur kos ku tin ku hasi awe. Tata den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor Dios, fehora Francine a lanta den mente ki Señor Den e presencia online hunto cu nos den bo presencia Señor Tata el tin un comunion henter dia cu bo. Danki Señor o Dios pasobra no cu nos sa cu abo ta e Alfa y Omega Señor. Pasobra fer nos cuminsa meinta cu bo Señor Tata e laso palabra tambe lo lo bo tin ke mende ora dia caba atardi anochi Señor ta bo tin laso palabra Señor cu Francine lo tin un dia bendiciona. Gloria na Dios. Amen. Gloria na Dios. Tur situacion cu bini riba Francine, Señor oh Dios. Abba bai prome cu ne Tata nos a trece, Señor oh Dios. Nos a trece dilanti bo trono, Señor. Dilanti bo trono. Cada un ser keri di tur mi rumannan awor aki. Haleluya. Cu, cu, cu ta den kalke situacion dificil, Señor oh Dios. Laga bo paz reina riba nan. Laga bo Spiritu Santo, Señor, yega na e momento di e situacion. Soluciona esei, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Mi ruman Francine, ku bo mester zeta, nos tin zeta heesop di Israel, pero nos ta patia e rumannan tur ku ta den orashon ku nos meinta asina Tur tin nan zeta kaba, mayoria tin nan zeta kaba na kas, anto mi ta poste, mi ta poste por nada. Mi no mester paga nada, pasobra e evangelio, e evangelio ta un ta un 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 notisia ku tin ku ser riba na otronan. Ke mende ku nos a ser bendishoná, nos ta bendishoná otronan kuné. Amen. Ke mende esun ku ta interesá, tur mi ruman, mayoria ruman tin kaba, pero si mas ruman ke ku ta sostené e orashonamento, bo ta manda bo adrès riba mi messenger. Anto mi ta pas un zeta, un bòt di zeta sin ki pa bo. E sòp e ta, e sòp di zeta ku Samuel a ungi David kuné. Amèn. Gloria na Dios. Tata Santu, gloria na Dios. Haleluya! Tremendamente kita Rutmila bendishoná bo ta. Francine bo ta bendishoná, Zenaida bo ta bendishoná, Zoraida bo ta bendishoná, Pastor Alison bo tambe ta bendishoná. Nos tur ta bendishoná. Laga nos bai toka un adorashon awor aki. Ban toka un adorashon pa nos pa tur nos rumannan ku mester di sanashon ku ta den kalke situashon anto nos ta bin pa nan dilanti nos ta trese nan dilanti Dios awor aki amen gloria na Dios tremendo Dios ta bon Dios ta asina bon ta p'esei mi stima Dios nos tur stima Dios mi sa ku nos tur stima Dios anto gloria na Dios den mente aki amen. Laga nos bai p'e. Nos a kuminsá toka esaki promé. Mm. Dice pa Dios danki. Gloria na Dios! Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santo. Danki pa, danki pa mi rumannan tur awor aki. Aleluya. Alaba Santo. E palabra di Dios ku Dios tin awe, ruman. Nos alma ta bendishoná. Santo Dios, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Nos ta tende orashon ki, nos ta bai ki orashon ki huntu pa nos bai tende nos pasa orashon pa nos hendenan malu, pa nos tur humano den situashonnan difisil. Gloria na Dios, amen. Nara apòstel Dios bendishoná bo den mente aki. Nara apòstel bo ta bendishoná. Mi ruman laga nos tur bai den orashon huntu awor aki pa nara apòstel. Tata Santu, nos trese nara apòstel dilanti bo trono di grasia, Señor, den mente den e djaluna 26 di augustus aki dilanti bo trono, Señor. Nara bo ta bendishoná. E pas di Dios, Tata, laga bo pas reina den kas di nara, riba su yunan. Riba su trabou, riba den su kas kompleto, Señor. Tur lokual ku tin ku hasi awe, Señor, bai su dilanti, Señor. Laga bo Spiritu Santu bai su dilanti i prepará e kaminda, Señor, o Dios, pa sombanara, Señor, o Dios, fer adelante meinta aki, Señor, o Dios, den bo presensia, Señor, o Dios. Señor, bo ta Alfa i Omega. Señor, bai su dilanti, Señor, prepará su kaminda p'e, Señor, pasobra e no ta fásil, pero p'e por ta pará. P'e ta pará den bo presensia, pa ke tin e komunion íntimo ku bo, Señor. Pa Tata, for nos lanta, for nos lanta, promé kos ku nos ta hasi, Señor, bai buska bo pres, bai buska bo kara, bai den bo presensia, bai na rodia den orashon, Señor, o Dios, ku no tin manera mas mihó ku abo. Pasobra nos sa kaba, nos a eksperensiá kaba e komunion ku bo, ta e kos prinsipal ku nos mester tin diariamente. Gloria na Dios! Ki bendishoná ta, no? Aleluya! Ki bendishoná ta nada bo ta bendishoná, bo yunan lo ta bendishoná, bo kas lo ta bendishoná, bo trabou lo ta bendishoná den nòmber di Hesus. Tur lokual ku bo hasi awe lo ta bendishoná pasobra e promé kos ku bo hasi awe mainta ta bai den e presensia di Dios. Anto fuera bo bin online huntu ku nos aki, no ta menshoná, nos ta diferente, nos ta diferente kaba, nos ta un grupo kaba ku ta huntu den orashon, den adorashon. Tin miaus ke ta mitar nuebe, tin bia ta diesot. Tin bia te asina, depende kon e spiritu ta manifestá. Amen. Gloria na Dios. Pasobra ta Dios ta junta nos. Nos, nos ta, nos ta buta ora na nada. E ta onbeperkt. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Lo bo tin un dia bendishonado, Nara. Gloria na Dios. Esta bon, Ludmila. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Claro, no, nos tin ku vigilá, Ludmila. Nos tin ku vigilá. Nos ta yega un dia ku nos nos tin gebou, nos tin yen kos den Delft aki. Ta yega un dia nos nos ta buta un kos por ta aki òf kuminsamentu di otro aña un kos pasobra laatste ami ku mi kasá bota opwekking Delft tremendo. Awel nos por buta algu ku nos tur ta bini huntu komo intersesornan pa bo laga no pasobra den Delft aki ta nos teritorio. Nos tin un gebou kaminda mi ku mi kasá ta ministrá. Nos tin un misa grandi ku stima nos. Nos ta nos ta pastoreá einan tambe. Ku bon nos tin nos senior pastor ku yen pastor wak. Bo sa ki ta tremendo? Ora bo ta pasto pastor na un misa ku tin diferente pastor, ku tin un senior pastor pasobra ta un organ un kos grandi ta. Anto nos mes tin nos kaminda ta ministrá. Anto nos tin diferente lugá tambe ku nos por yega hasi nos kosnan. Amen di? Bèlf no bo teritorio, bo tin ku mark'é. Bo sa manera Beibel ta bisa, stretch bo tent. Stretch bo tent pa bo ku e teritorio. Asina. Dios ta tremendo. Mi ke pa bo sa ku Dios ta tremendo. Ora bo para pa Dios, biba den presensia di Dios, mi ruman ta kos tremendo ta pasa. Ludmila bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Bo sa dikon bo ta bendishoná? Pasobra bo ta den bo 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 ta komo guerriero pa e pueblo di Dios, pa e trahadónan di Dios. Wak nos ta trahadó di Dios, nos ta nos tin bosan tur den orashon. Nos tur ta huntu, ke mende poko poko Dios ta formando e kurpa. Manera ta skibí den buki di bukinan di Efesionan kuater djesun. Den último tempunan aki lo yama hopi komo apòstel, komo profeta, komo evangelista, komo pastor i siñadó, pasobra pa fortifiká e kurpa. Efesionan ta papia over di unidat i fortifiká e kurpa. Pasobra e ta bisa despues, En ke pa nuende mas duelder ku manera holder di laman den anochi. Nee! Awor ku ta hoogste tijd. Laga nos bini huntu, ruman. Laga nos komport'é huntu. Pordoná, nos tin ku pordoná otro tur lokual nan ta sosodé, tur lokual nan ta papia. Laga nos kuminsá demostrá e amor di Kristu awor. Laga e kurason bira un kurason nobo, un kurason di pordon. Hende nos ta hopi kos por sosodé. Nos por papia yen kos, pero einan bo tin ku papia kono ku den bo, einan bo ta sa kon leu bo ta. Tin sierto cosa ku bo no a deal kuné ainda. Ami ku ta pastor, tin sierto cosa ku mi deal kuné, te ainda mi ta wòrdu di skaf. Mi mester, bo mester wòrdu di skaf. Bo mester wòrdu di skaf. Dios ta bisa no, Bijbel ta bisa den buki, ayer mi ta kombersá ku Bijbel ta bisa den buki Revelashon 3, 19, Dios ta punish, ta disipliná esunnan ke ta stima. Bo mester ser disipliná. Ki dia mi ta tende Apostel Francine Anderson ta kompa pega ku e goza ku e? Bo por ta apostel, bo por ta ken ku bo ke, pero bo tin ku aseptá e disiplina. Awor ku bo tin un iglesia, bo no tin asiano den dje ku ta boso ta kabes di tur kos, kon bo ta ser disipliná? Bo tin ku ser disipliná di esun karni ku sanger ku ta spiritual rònt di bo e e Dios por usa bo papia ku bo i splika bo di ey wanta bo ta bayendo un tiki leu bo ta hasi muchu personal bo mester tuma cosa Apostel Anderson ta papia kos ey. Sigur no, bo por ta ken ku bo ke, pero bo tin ku aseptá e disiplina di Dios. Tambe ta skibí ta. Amen. Bendishoná ta ora bo ta wòrdu di skaf, ora bo ta pone un karni riba un plancha ta batié pa bira bon pa kushiná. Si no bo kushiná un karni duru, e tin ku bira moli bon. Awel esei ta ora bo aseptá esei, aseptá disiplina. Gloria na Dios. Laga nos hasi orashon pa Raisa, Raisa van Wijk, Raisa van Wijk, gloria na Dios den mente aki. Bo ta bendishoná mi ruman. E pas di, e pas di Dios ta reina den bo kas, riba bo bida, riba tur kos ku bo hasi den e dia di awe, e 26 di augustus aki. Gloria na Dios, lo bo ta bendishoná. Lo bo ta bendishoná. Dios bai bo dilanti, pero bo abri bo dia den presensa di Dios. Anto, bo sa, ku adorashon, ku orashon, huntu den un grupo, ta poderoso. Bo dia lo bai bendishoná. Dios ta Alfa i Omega. Mi ta por a bisa ke meni bo tin komunion henter dia ku Dios. Want'é limpi, want'é purifiká, pa bo kuminsá kana glor bai den dimenshonnan mas altu spiritual. Ta trabou di Dios esaki ta. Gloria na Dios! Nos ke drenta bo portanan ku gradisimentu. Aleluya. I e plenchi di bo palasio Gloria ku na Dios. alabansa. Danki mi ruman. Aleluya. Aleluya. Ruman boso no lubida Danki kòrda mi boso Dios. manda boso adrès Pa pa mi permití manda nos e zetanan. drenta Nos tur mester nos zeta, ku mainta si ki zeta i gradisimentu. Aesop. Gloria na Dios. Tur Pa esun drenta ku den ta bo palasio ku manera ku e alabansa. mainta ta tremendo ta Pa huntu rekonosé sigi. ku bo ta Papa bo tin Dios. bo zeta tambe ku den orashon sigi. Pa lanta ungi bo por di kasnan, ungi bo yunan su pi, ungi bo yunan su kurpa. Amen. Gloria na Dios. Vincent Martina, Martin, Vincent Martina, por fin, gloria na Dios. Gloria na Dios e beinta ki Vincent. Hermano, laga nos tur bai hunto lanta hasi un orashon pa Pastor Vincent Martinez. Pastor, den nomber di Jesus, gloria na Dios. Nos a trese, Tata, nos a trese Vincent dilanti di bo trono, Señor, den beinta ki, Señor. Tata pa tin su pas. Tata laga bo pas reina den su kas. Den kiko ke hasi si riba su yunan, riba su den su bibá kompleto Señor, riba su bida Señor. Nos yama bo danki pa bida Señor, pa Vincent Martinez Señor. Danki pa tur kos ku lo hasi be, Señor, lo ta bendishoná. Tata, danki, Señor, pa su ferlantamentu ski den bo presensia, Señor, oh Dios. Su dia lo ta bendishoná, Señor. Pasobra, Dios, aba di e promé palabra i e último palabra. Fer un fer vens dilanti e mente ki Señor, oh Dios, aba bai su dilanti kabe i henter dia le le tin e komunion ku bo. Pasobra bo a habri dia p'e, Señor, i bo a kana kuné, Señor, el a kana su dilanti, Señor, i bo tin último palabra, Señor. Su dia lo ta kompleto den komunion ku bo. Gloria na Dios. Lo bo ta bendishoná, mi ruman. Gloria na Dios, aleluya. Tata Santu, Vincent Martinez, bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Ta mi Dios. Dushi yo. Aleluya. Mabo. Gloria na Dios. Sí, la mira e versículo ku Dios tin, ku Dios a papia awe ta den buki di Jeremia 29, 11. E palabra di Dios ku Dios kere bisa awe ta asina aki. Pasobra mi sa e plan, tende? Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Señor ta deklará. Plannan pa pasa i no pa pa pas. Plan pa pas i no kalamidat, pa duna boso un futuro i speransa. Plan no pa kalamidat. Awe Dios ke bisa bo e plan ku Dios tin pa bo no ta pa situashonnan difisil, no ta pa sita kosnan ku bo no por, pero pa e pas i un futuro tremendo. Gloria na Dios, ki bon ta, no? Ta siña ta bisa tambe na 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 buki di Mateo nan na seis buki Mateo nan 6:33 ta bisa buska mi reino anto tur kos lo bini pa bo. Buska e reino di Dios ya ora bo grita mi ta bisa di buki Mateo nan ora bo bati e ta kontesta bo pasobra e konosé bo stem. Ora bo buska e reino di Dios bo ta biba den reino di Dios. E konosé bo stèm. Bo grita ta kontestá bo, bo bati e ta abri pa bo. Amèn. Aki ta bisa, e ta bisa palabra djawe ta Yeremia 29 diesun, Kòrd'é bo, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Dios sa e plan ku tin pa boso. Awor ku nos tur ta huntu den orashon, den, den, den. Den mei ta trempan prome ku nos hasi e ta gusta e kos aki e ta gusta e kos aki amen pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso señor ta deklará plannan pa pas i no kalamidat pa duna boso un futuro i speransa gloria na Dios aleluya ban bendishoná Dios den mente ki tremendo ta ayo aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki Señor. Aleluya. Danki mi Dios pe mente ki Señor. Danki Señor, oh Dios. Ki tremendo bo ta Dios. Danki Señor. Aleluya. Laga nos ban reza awor aki, ban hasi orashon pa nos hende malunan, Señor, pa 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 nos enfermedadnan, pasobra tambe tin ku sosodé, amen. E wak aki lan. Si nos ba hasi orashon pa nos hendenan ku ta den situashonnan difisil. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Sana, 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 Señor. Oh, Tata, en el momento que, oh Dios. Un momento que, Señor, oh Dios. Nos como grupo de mente de oración, mi ta bendicionar. Ministerio mi ta bendiciona cu e grupo aki Señor oh Dios, mainta aki Señor oh Dios. Nos ta bini dilanti bo Señor cu tur nos ser kerinan, tur nos ser kerinan cu ta den kalke situacion, drumi riba cama na cas, drumi den hospital, drumi unda cu ta den verpleeghuis, o den bejaar, unda cu nan ta drumi awor aki. Por ta ta nos nietonan, nos famianan, Tata, pero nos ta bini dilanti bo trono ku nan, Señor. Gloria na Dios, Señor. Tata, no, e trabou ku ta pa nos ta ku nos bin huntu den orashon prinsipal bo ke pa nos resa, Señor, o Dios, pa tur e situashonnan aki. I nos ta trese tur e situashonnan malu drumí riba kama di hospital, ku tin ku operá, ku tin tur kos malu na kas ku no funshoná. Tata, bo ta bisa den bo palabranan, Señor, dor e yaganan di Hesus. E yaganan di Hesus. I e sanger ku ser deramá for di ser di Kalvario. Sanashon, sanashon a bini den nos bida, sanashon a bini, oh Dios, i nos ta risibí, risibí e sanashon, nos deklará sanashon den kada bida di un ser kerí di nos. Aleluya! Ta pasando, danki Señor, danki na e momento ki Señor, oh Dios, e kurpa di nos ta e tèmpel ku bo Spiritu Santu ta biba, i no ta permití niun doló. Nada nada den dje. Den e nomber di Hesus ta nos yama bo danki Señor. Danki pa Hesus ta e voorbeeld pa nos. Unda ke la kana ora nos benta e nomber so, e poder e outoridat ku nos benta e nomber so algo tin ku sosode. Nos yama bo danki o Dios bo poder grandi Señor o Dios ku lo manifesta den kada un kurpa drumi Señor. Nos yama bo danki Señor ku e sanger ku ta limpia nos, ku a limpia nos i a limpia tur nos ser kerido limpia limpia Señor. Nos yama bo danki ora ku kada un doló ka lanta Señor ora den nomber di Hesus nan lo bai den kaminda bin ku no tin posishon pa nan mas den nos bida. Nos yama bo danki abo ta un Dios tremendo aleluya gloria na Dios. Danki Señor. Danki pa sanashon Señor. Danki pa sanashon aleluya. Nos ta deklará sanashon riba kada un ser keri su bida, unda e por ta drumi, unda ke ta. Awe e ta risibí su sanashon den nòmber di Hesus. Aleluya, tabata sana Dios. Tabata sana Dios. Aleluya, tabata sana Señor, aleluya. Si Señor, danki mi Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Santo Dios. Aleluya. Santo. Aleluya. Oh Santo. Oh Dios, nos a sese Norberto Cas Norberto Costa dilanti bo trono, Señor. Tata, nos tur ta bin ku Norberto Costa dilanti bo trono, Señor. Den kiko situashon ku ta, unda ku lo ta awor den su kas, Señor, laga bo pas, laga bo pas reina riba su bida, Señor. Laga bo pas reina den su kas, Señor. Laga bo pas reina den tur kos ku ta bes, Señor. Tata, den tur kos ku tin ku bes, Señor, bo Spiritu Santu bai dilanti Norberto Costa, Señor, oh Dios. Tata, pidi un komunion henter dia ku bo íntimo, Señor. Tata Furlan den mente ke Señor den bo presencia Señor algo tremendo lo bai pasa den su dia awe Señor lo ta bendiciona unda ke yega Señor kiko ku sali fe su boka Señor pa engrandece bo nomber Señor oh Dios ricibi locual ku Dios tin pa bo de dia djawe meneer Ruman Koster den e nomber di Jesus aleluya bo ta bendiciona mi ruman. Si Señor. Oh Dios. Danki mi Señor. Aleluya. Aleluya. Santo danki Señor. Danki Señor. Aleluya. Oh, gloria na Dios, Sheritza. Mi rumannan, Sheritza nos ruman tambe ta huntu ku nos awoke. Gloria na Dios. Mi rumannan, laga nos trese Sheritza djenga dilanti su e trono di Dios. Huntu, huntu den un akuerdo, manera bo ku Efesionan ta papia di dje. Tata, na e momento ki, Señor, nos tur, Señor, o Dios, ta bin ku Sheritza dilanti bo trono, Señor, e trono di sanashon, e trono di bendishon, e trono di tur kos, e trono kompleto, Señor, o Dios. O Tata, laga danki pa bida. Den bida di Sheritza. Danki pa rosea ke laña awe meinta Señor o Dios. Tata danki Señor o Dios e prome kos ke las ta bin den bo dilanti bo trono Señor den bo presencia Señor i buska i buska i pasa mas di abo Señor. Danki pa tur lokualnan ke ta risibi den e dia di awe Señor. Danki pa e komunikashon e komunion ke tin intimo ku bo awe pasobra abo ta e Alfa i Omega Dios. Pero lo kuminsá e dia den bo presensia asina, su dia lo keda kompleto bendishoná i komunion ku bo. Pasobra Dios abo ta esun di e último palabra tambe. Tata, anke pa e pas ku ta reina den shei di su kas, riba su yunan, riba su kasá, riba tur hende, Señor, riba tur lokual ke hasi, Señor. E ta un bendishon pa rònt di dje den nòmber di Yeshua. Aleluya. Dios bendishoná bo, Sheritza. Aleluya. Aleluya. Bon siman, mi ruman. Gloria na Dios. Risibí sanashon. Risibí sanashon den kalke tur bo ser kerí, kalke ser kerí di bo drumi mal unda ke ta. Awe ke awe sanashon a ser deklará den su bida den nòmber di Hesus. Algu ta sosodé. Gloria na Dios. Alabasa. Santo Dios. Mi ruman Sheritza bai a bozeta. Laga nos sa ku bai a bozeta. Ora nos sa nos ta. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Santo Dios, bai bo sop, gloria na Dios, bendicionata. No, Sheritza, eur e por tata awe bo ta yendo. Ku bo no ye awe laga mi sa eur mi ta mi ta manda mas pa bo asina ke boter ta. Mi rumannan tur asina ke boter ta. E boter ku mi ta manda e boter heisop. Heisop e ta. Anto nos ta bendishoná tur ruman. Pasobra ku nos ser bendishoná ku boter grandi heisop, nos ta bendishoná tur rumannan ku den orashon ku boter chikis. Asina ke boter ta. Tur e rumannan ku bo manda p'e a haña kaba. Abel sa dice, no ta keda straño, pero nos wak ku bo no ñe awe den post. Bisa mi, anto mi ta post mas pa bo, bon? Gloria na Dios. Aleluya. Sí, pasobra tur e rumannan ay, no sa wòrdu ke sey. Gloria na Dios. Aleluya. Oh, rabababa, se, te, te, te. Santo, sanacion, recibí lo cual cu Dios tin. Aleluya. Gloria na Dios. Santo. Tata Santo, gloria na Dios, aleluya. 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 Tremendo Dios ta, tremendo Dios ta, aleluya. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Aleluya. Santo, alababa, se Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Bo ta bendishoná huntu ku nos, mi ruman. Mi ruman, bo ta bendishoná. Bo ke ta huntu ku nos? Manda bo adres pa nos manda seta pa bo tambe, Raisa. Seta di unshon Heysop. Nos ministerio bi ta bendishoná di Delft ta manda pa tur hende ku ta huntu ku nos por nada. Bo ta bo, bo ta bo adres pa mi, bo ta e adres pa mi riba mi messenger. Anto mi ta poste pa bo, bo tin un gastu. Mi ta poste pa bo, e bota chikitiki, aleluya, bo. Laga nos ban pa Yeshua Mashiach, bo. Laga nos ban pa, e para, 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 para. Laga nos ban pa Yeshua Mashiach. Aleluya. Nos bai pa Yeshua Mashiach. Nos ta gusta Yeshua Mashiach, amen. Aleluya. Gloria na Dios, gloria na Dios, nos Yeshua. Te aki. Aleluya. Yeshua Mashiach. Aleluya. Aki, di aki, tur sanashon, tur kos ta bin. Mi salbashon a bin djaki. Aleluya. Hamashiach. Santu. Sí, bo ta bo adres. Bo pone bo kos pa bo ta huntu ku nos. Pasobra nos tur e grupo, tur tin nan zeta kaba. Pa ora nos tanta mente asin ki e orashon ta toka. Bon ora mes mira bosan, bosan ta sa ku mi tin, anto bosan ta lanta e orashon, anto ungi bosan yunan drumi, ungi bosan portanan, ungi bosan mannan, anto nos ta keda hasi orashon asin ki. Bendishon ta, bendishon ta. Aleluya! Pasobra e ta bini evangelio no. No tin nada nada korumpi meimei dje. Nada nada korumpi meimei dje. E ta bin limpi, e ta bai limpi. Aleluya! Asina, asina ta e bon notisia. Bijbel ta bisa no bende, no kobra pa nada. E bendishon, anto nos yama ministerio mi ta bendishoná di Delft. Aleluya! Nobo nobo, ku Dios. Nos Dios a bendishoná nos ku un lugar kaminda ami ku mi ke sa ta ministrá tur djasabra. Anto nos tin nos misa grandi pegá pegá na nos kas nan tambe. Misa grandi. Nos senior pastor, diferente pastores den e meni. Tremendo! Aleluya! Yeshua Mashiach. Hamashiach. Hamashiach. Lion of Judah. Aleluya. Aleluya, Yeshua Mashiach, mi ruman. Ey, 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 me ban serio. E mente que o tata sano se mabo danki o Dios. Danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa e dimension ku nos bai kandre pa dje. Danki pa unidat di nos tur huntu den mente aki. Danki pa bo Spiritu Santo ku ta huntu, Señor. Danki pa e kurpo ku ta ser formá, Señor, pa pa bisa den Efesonan 5. Efesonan 5, ora bo bini, bo bini pa bruid, anto e mester ta sin mancha, sin kreupel, sin nada, limpi. Ta danki ku nos ta bezig ta formando e kurpo. Mi ta papia hopi over buki Efesonan pasobra dos siman pasá nos a sali un retiro basta leu. Grupo iglesia grandi ku nos grupo yen. Anto e tabata e tema Efesionan unidat. E tremendo Dios ta bendishoná nos ku nos Dios ta mustra nos e kos ku nos bin fe retiro kuminsá lokual ku Dios ke. Anto kanando tremendo. Gloria na Dios. Aleluya. Yeshua Amashiach Lion of Judah. Aleluya. Amashiach Lion of Judah. Aleluya. Yeshua HaMashiach. Sí, ministerio mi ta bendiciona na Delft. Gloria na Dios. Mi rumannan, nos nos YouTube channel ku rumannan ke mira tur e e e e pasadonan, nos predikashonnan di retreat ku otro kos di tantu tempu di kasi un ai kaba tur ta riba nos YouTube channel ku ta e YouTube channel yama Ministerio Mi Ta Bendishoná. Bo ta bai riba YouTube, bo tin kesei, anto e ta sali, bo ta mira tur kos di nos, amen. Gloria na Dios. Yeshua HaMashiach. Ey, no lubida, ey, ey ta tremendo, yo. Ey, gloria na Dios. Ey, ama. Yeshua, the Lion of Judah. Laga nos ban resa pa Israel, rumano. Tata Santo, nos, Tata Santo, laga nos resa pa nos ruman di Israel. Oh, Dios. Bo stat, Señor, oh Dios. Bo pueblo skohí, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios, den momento ki nos tur aki komo e grupo di orashon di ministerio mi ta bendishoná den mente ke Señor ta bini dilanti bo, Señor. Tata, tur lokual ku ta sosodiendo a bo sa, Señor. Tata, danki, Señor, oh Dios, ku nos por trese bo pueblo, bo skohínan dilanti bo trono, Señor, oh Dios, ku ta Israel, Señor, oh Dios. Den e nomber di Hesus, Señor, oh Dios, Tata. Bo ta bo man den situacion ei, Señor. Paso e no ta, e, e, e situacion no ta masha bonito, pero Tata, nos ta, nos ta tene, mantene nos rumannan. Paso nos rumannan, Señor, ta e stad di Abba, Dios, caminda pa manda manifest, caminda pa manifesta, Señor, caminda cos grandi di bo sosode, Señor. Caminda e antepasadonan a manifesta, ta, tabata ta, ta, nos ta, nos ta trece nan tur dilanti bo trono di gracia, situacion cu ta e awor aki, Señor, Dios. Tata, para. Bo ta bo man riba Israel, Señor, oh Dios. Tata, nos sa ku bo tonto ku nan, Señor, pero si e, e situashon, Señor, nos ta keda hende i nos ta preokupá, pero Tata, danki pa bo Spiritu Santu ku ta huntu ku nos, ku nos por komprondé e situashon, Señor. Ta pará de profesianan nan ta, pero Señor, oh Dios, asina aki, Tata, pasobra bida di hendenan, bida di e rumannan tur ku ta ser, ku ta, ku ya, ku ta ser kitá, Señor, oh Dios. Tata proteha nan. Yeshua Mashiach proteha Israel. Den e nomber di Jesus. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Yeshua Mashiach. We ta bin kune atrobe. Yeshua. Ela baba basutu. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Hamashiach, Lion of Judah. Aleluya. Gloria na Dios. Yeshua Hamashiach, Lion of Judah. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Santo Dios. Oh Dios, aleluya. Yeshua. Hamashiach. Lion of Judah. Aleluya. Aleluya, Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios Tata Santo bendiciona ta ke dushi ta pa nos lanta den meinta Hamashiach Lion of Judah Ey ta tremendo e ta Yeshua Mashiach aleluya Aleluya Mashiach Ban ban den un bla nos e Yeshua Mashiach ta tremendo mi ruman o no Esta bon den meinta ki gloria na Dios gloria na Dios ki tremendo Dios ta no haleluya haleluya gloria na Dios arabasete mm gloria na Dios haleluya mi tin buto Ban pa nos ban tende. Nos ta sigui huntu ki nan nos nos ta nos ta goed bezig. Manera Dios ke nos nos ta hasi. Haleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Sí. E sí, antarabasan. Danki, Señor, oh Dios, pene mente aquí. Pa tu mi hermano que ta junto, Señor. Danki pe grupo aquí, Señor, oh Dios, que forma, Señor, pa su bo palabra, Señor. Bo palabra te puede ayudar pe grupo aquí. Bo palabra, Señor, oh Dios. Aleluya. Nos tin asina ta mes, ruman. Nos tin hamber dje Yeshua. Nos tin hamber di bo palabra. Nos tin hamber di mas konosementu. Nos tin hamber, Señor, oh Dios, pa bo presensia. Nos ta gusta ta den bo presensia, pasobra Dios ta bo ta esun ku ta hasi kambio. Ta bo ta esun ku a manifestá den nos bida, kambia nos bida. Ta bo ta Dios Todopoderoso. Aleluya! Aleluya! Pa limpia kada un di nos, Papá mi Dios, aleluya. Tata, nos ta lanta nos mannan limpi pur i santu den Bo presencia, Papá. Yama Bo bon bini, aleluya. Bon bini na Yeshua. Bon bini na e tres grandinan, Abacadosh, Yeshua, Mesia, Masia, i Ruach Kadosh, e Santo Espiritu, Papá mi Dios, aleluya. Aleluya. Tata, abo tuma e dominio, tuma e control, Papá mi Dios, i hafi way, Papá. Manera Bo ta bisa den Salmo 91, Papá mi Dios, Santo Dios. aleluya. El que habita el abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente, Papá. Tata, riba mi ainda que nos ta bin sconde bou di bo halanan, Papá. E halanan poderoso, Papá. E halanan abrí, Papá, mi Dios, aleluya, cu ta cuida, cu ta warda, cu ta proteha cada un di nos, Papá, mi Dios, aleluya. Y Tata, nos ta sigui bendiciona bo. Bisa bo every way, Papá, mi Dios, aleluya. Tuma bo lugá, Papá, Tuma mi bo Dios, lugá, bo aleluya. posicion di Bin ubica bo. bo mes Tuma bo descende, Papá, posicion. mi Dios, aleluya, Papá. Tata, pa bo por manifesta bo poder, Papá. Ku prodiges, señales, milagres i maravia, Padre mi Dios, aleluya. Tata nos ta yama bo pa victoria. Danki pa victoria, Papa mi Dios, aleluya. Danki pa prodigios, señales i maravia, Papa. Tata un culto di sanacion, di liberacion, Papa. Tata cola cada un di nos, Papa, cu a bin, Papa, cu nos peticionnan den nos curasonnan, cu nos no a presenta na nuende, Papa, pero nos sabi cu abo ta contesta cada un di nan, Papa mi Dios, aleluya. Tata, los un palabra, Papá, di avivamiento. Los un palabra ku ta toka, ku ta aktiva i reviva bidanan, Papá, mi Dios, aleluya. Pa nos por lanta, Papá, mi Dios, for di e soño spiritual, Padre, mi Dios, aleluya. Glorifiká e fluwei, Papá, mi Dios, aleluya. Tata, nos ta yama bo danki. Danki pa e preisnan, Papá. Danki pa esnan ku ta hiba alabansa i adorashon den bo presensia. Laga el a subi ku aroma dushi, bibu, santu i agradabel, Papá, mi Dios, aleluya. Ku ta pone bo lomba kanti muraya, Papá. I no ta keda bo nada mas ta di desendé i bendishoná bo pueblo, Padre mi Dios, aleluya. Tata, nos ta yama bo danki den poderoso nomber di Yeshua, Mesia, Masia, aleluya. Bendito Papa, alma adora Papa. Aleluya. En esta hermosa mañana bendecimos tu nombre. Te honramos con todo lo que somos. Santo de Israel, que habitas en un pueblo que ama tu presencia, Santo Dios. Danki Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Santo. Santo. Danki Señor. Aleluya. Danki mi Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Bo ta bendishoná mi ruman. Aleluya. Santo Dios. Santo de Israel. Jerusalén. Sí, Señor. Aleluya. Mas di Bo, mas di Bo, Señor. Aleluya. Shalom, shalom, Jerusalén. Oh Dios. Tata Santo, aleluya. Shalom, shalom, Jerusalén. Shalom, shalom, Jerusalén. Amado Señor. Shalom, shalom, Jerusalén. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios. Pa ta nos dilanti, Señor, oh Dios. Danki pa ta nos dilanti, Señor, aleluya. Shalom, shalom, Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Santo. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Hoy derramamos nuestra alma delante de su presencia. Santo de Israel, te cantamos, Señor. Te adoramos. Declaramos tu paz en Jerusalén. Danki, Señor, oh Paz, Dios. Señor. Shalom sobre Jerusalén. Proclamamos tu bondad, tu presencia, Señor, habita en Jerusalén. Aleluya. Por eso te cantamos a ti. Santo Dios. Por tu shalom. Que tu paz reine sobre los muros de Jerusalén. Gracias, Señor, por tu pueblo. Te adoramos a ti. Oh Dios, aleluya. Den nomber di Jesus. Kisa pasa? Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, aleluya. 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 Bra. Tú que escuchas el clamor de tu pueblo, que día y noche clama delante de tu presencia. Te adoramos, Señor. Nos rendimos en adoración delante del Rey. Solo queremos adorarte, Señor. Honrarte con todo lo que somos. Gracias. Danki, Señor. Jerusalén. Shalom, shalom, Jerusalén. Jerusalén. Clamamos por ti. Ante ti, Dios eterno, poderoso, soberano Dios, Santo de Israel. Danki, Señor. Jerusalén. Shalom, shalom, Jerusalén. Gloria na Dios, mi rumannan tur. Algo urgente mi mester a hasi, pero aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya, santo Dios. Santo, aleluya. Aleluya. Ki bendishonado. Santo. Te adoramos, oh Rey. Gloria na Dios. Levantamos un cántico nuevo Santo. de adoración ante Él, Danki, Señor. ante su Danki pa e dia djawe, presencia. un dia bendishoná, Señor. Un dia tremendo, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Aleluya. Danki, amado Rey. Aleluya. Porque tú eres un Dios de pacto. Tú guardas tus promesas con Aleluya. cada uno de nosotros que son fieles y son verdaderas. Con tu amor que sobrepasa todo entendimiento. Tú estás en medio nuestro. Danki, Señor. Santo Dios. Tata, na e momento aki, Señor, oh Dios, nos a ter, nos a trece Indira Henriquez Gomez dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki pa bida, bida pa den, den Indira. Danki pa Rosé Kelara. Danki, Señor, oh Dios, pa paz di abo, Señor, ku ta reina den Indira su cas. Entre cos que ta haci dia djawe, ta te dia 26 di augustus awe, Señor, oh Dios, lo ta un dia bendiciona pa Indira. Danki, oh Dios, pa tambe por a bin hunto cu nos den e presencia di abo den mente ki Señor, oh Dios, y e presencia ki Señor, oh Dios, abo te Alfa y Omega, Señor, oh Dios. Abo paz lo reina riba Indira su cas, su cam, tu camina ka yega lo ta un bendicion pa tur rond di dje den e dia di awe, Señor. Tata, e dia di awe Indira lo tin un comunion intimo cu bo, Señor, oh Dios, pa cosnan bon son bin den su direccion, Señor. Y Tata, nos ta lanta contra cada un pensamento, cada un palabra, cada un idea cu ke bin riba tur e mi rumannan cu ta hunto cu nos awoki online den e grupo aki. Tata nan lo ser kondená dor di abo, pasobra nos ta den un akuerdo, anto ora nos ta un akuerdo, manera Buki Efesio ta bisa, den un unidat, kos grandi lo sosodé. I nada, nada ku no ta di bo Dios no por bini ora ku nos ta formando e kurpa. Nos ta formando e kurpa, Señor, o Dios, pa ora bo bini, manera ta pará den Efesionan sinku, bo ta bini, bo tin ku nos sin kruikos sin mancha. Yahweh. E grupo aki ta creciendo y ta yegando un caminda, caminda cu bo ke pa nos ta. Pasobra nos cuminsa conoce e potencial di bo cu tin den grupo, den unidad y pa nos por cana e proposito cu bo tin pa nos, Dios. Tata, nos yama bo danki. Bendiciona nos ta. Bendiciona bo ta, Indira. Bendiciona bo ta, Nara. Bendiciona bo ta, Rutmila. Bendiciona bo ta, bo ta, um, Ratsa. Bendishoná bo ta Apostel Anderson. Bendishoná bo ta Zenaida. Bendishoná bo san tur ta. Bendishoná bo ta Sheritza. Nos tur ta bendishoná den momento aki den e grupo aki di orashon ki gloria na Dios. E dia 26 di augustus ki lo ta un dia bendishoná pa nos tur. Den e nomber di Yeshua. Ministerio mi ta bendishoná Delft ta para 100% ku tur mi rumannan. Gloria na Dios. Aleluya. Tengo redención por la sangre Aleluya. que descansa en tu altar. Para Aleluya. Y Señor. La gracia y el perdón son los frutos de Santo Dios, aleluya. Zenaida bendiciona bo ta. Aleluya. Nunca más seré igual al salir de este santísimo lugar. Aleluya. Dios de pacto. Aleluya. Pacto. Aleluya. Dios de pactos, que guardas tus Santo Dios. que cumples tu palabra, que guías mi destino. Aleluya. Danki mi ruman. Danki mi ruman. Aleluya. Danki mi ruman. Bo tambe ta bendishoná. Tur ta bendishoná. Descanso en tu palabra, por tu gracia estoy aquí. Dios de pacto, Aleluya. que guardas tus Santo Dios. promesas, que cumples tu Tur dia, tur dia, mi rumannan, tur dia e grupo ki TV Shetor nos ta na online Facebook, anto riba YouTube, nos kanal ta Ministerio Mi Ta Bendishoná. Kalke kos ku bo no por a volge awe, bo ta ñe riba YouTube. Amen. Bo ta ñe riba YouTube. Ministerio Mi Ta Bendishoná. Bo ta ñe tur esun ku nos henter siman, siman pasá tambe. Tur tei. Gloria na Dios. Al abrigo de tu gloria puedo estar Sí, Señor. junto a ti. Aleluya. Y al ver tu santidad, estoy maravillada con tu amor y tu bondad. Sí, Señor. Aleluya. Dios te pacto. E adoracion ta tremendo. Dios te pacto. Y me inter bendicionando, sino. E ta cumpli no palabra. Lo cual cu Dios bisa ta sosode. Amen. Basta cu nos perseveransa den fe ta buta cos sosode. Aleluya. Santo Dios. Mi ruman Sheritza, ora laga mi sa ku bo yese ta awe, si no e ora mi ta post un pa bo ruman, mi ta post un atrobe pa bo. Amen, nos tin hopi. Ta post un pa bo. Pero no sa ki a pasa, pero e tur esun ku bo mata tur hende einan, pero por ta bo Rotterdam pega pega ei. Aleluya. Gloria na Dios. Danki mi ruman. Sí mi ruman, mi ruman Raisa manda bo adres, manda bo adres anto riba mi messenger mi ta post e pasobra awor mi tin ku sali be post un par un beki anto ora mi ta bota di bota un be riba dje. Amen. Ora lo bo tin mañana mes. Ai sí, mi ta post. So mi tin dos mas di manda. Pero mi ta manda di bota un be pa Raisa bota ye. Gloria na Dios. Ke ta ke bendicion. Un bon un bon un bon siman anto un bon dia di trabou ke ke ku e ku e komunion ku Dios. Amen. Ke ta bendiciona mi ruman. Pasobra mañana tur dia nos ta e fecha tur. Amen. Ke ta bendi lo bo ta bendiciona den dia djawe. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Mi ruman, lubida e palabra ku Dios a a papia awe meinta, a duna awe meinta pa bai e dia bendishoná kuné ku ta bukinan di Jeremia 29, versíkulo 21. Amèn. Gloria na Dios. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Ma no pa no pa calamidad pa bo pasa malu. E plan di Dios ta pa bo pasa malu pa hasi yen kos, bo pasa malu pa hasi yen kos ta testimonio. Pero e plan di Dios pa nos bida ta pa pas, pa duna pa duna nos futuro i speransa. Amen. Oh, gloria na Dios. Amen. Gloria na Dios. Santo. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, sí, Señor. Gloria a Dios. Poder bo tin, Tata. Tremendo bo ta, Dios. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Danki, Señor. Tremendo bo ta, Dios. Aleluya. Santo, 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 tuma bo posishon, Señor. Danki, oh Dios. Danki ku bo posishoná bo mes den e dia djawe, Señor, den nos bida, Señor, oh Dios. Aleluya. Mi Señor. Esperamos en ti. Aleluya. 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 Santo. Santo. Gloria na Dios. Gracias, Señor. Aleluya. Porque somos llenados por ti. Yeah, Por sí, tu sí. Ruach Danki pa HaKodesh, llenura, tu Señor. espíritu de Danki pa vida. llenura, Señor, Viniste di para llenura di darte Espíritu vida y Santo, vida en Señor Dios. abundancia. Danki pa Gracias, asina Señor, que, por tu Señor Dios, sangre, tur dia, por tu Señor Dios, amor, nos por sigui tu llena, llena, salvación a llena, cada uno Señor, de y cana nosotros. caminda pa ke pa nos siga, Señor. Aleluya. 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 Danki, Señor. Oh Dios. Aleluya. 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 Ora. Santo. O Tata, mi ta resa na e momento ki, Señor, pa kada ruman ku ta huntu ku nos den e grupo ki, Señor, tin un atmósfera turmahinta, Señor, e atmósfera ku tin den e kas aki, Señor, o Dios, manifestashon di bo Spiritu Santu ku bo presensia, Señor, o Dios, anto ku e arka ta aki den, Señor, asina tambe, Señor, den kada un su kas, den kada un su kas bo arka ta, den kada un su kas bo Spiritu ta manifestá, den kada un su kas algu nobo ta sosodé, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, o Dios, pa den mainta aki, Señor, o Dios. Tur mainta, Señor, ora nos ta hunta asina aki, Señor, den tur kas, Señor, o Dios, lo ta holi heisop, lo ta holi lo no ta bo presencia, Señor, o Dios, aleluya. Aleluya. Si aroma di heisop lo manifestá, bo Spiritu Santo lo manifestá, e unshon di bo lo ta tur mainta den Tur e grupo aki completo, e grupo di oracion, mi ta bendiciona mainta aki, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa tur bo adoracionnan. Danki pa bo alabansanan, danki pa bo poder, bo manifestacion, Señor, oh Dios, den cada un cas di mi rumannan, Señor, pa algo nobo ta sucede tur dia, tur dia cu nos lanta mente fecha dor, Señor, ta cos nobo so lo sucede. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Bendiciona nos tur ta. Mi rumannan, bendiciona nos tur ta, oh Dios. Den Spiritu awor que nos tur tin otro hunto. Aleluya. Spiritu Santo ta manifestá meimei di nos awor aki. Camino dos of tres ta reuni ocho palabra bai adoracion. Einan e ta. E ta den bo casa hoy. Ricibié. Laga e posiciona su mes den tur cos cu bo tin cu haci. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Santo. Santo Dios, aleluya. Aleluya. Danki Señor, aleluya. Danki mi Dios. E nivel di adorashon tin ku subi, tin ku subi. Aleluya! Aleluya! Santo Dios! Santo! Aleluya! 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 Santo! Aleluya! E momento aki Señor o Dios, nos ta trece nos yunan, nos nietonan delante di bo trono di gracia, Señor o Dios. Tata, danki, Señor o Dios, cu nos por ta den bo presencia, Señor o Dios, cu nos yunan lo ta bendiciona, Señor. Tata, e trabou cu nos ta haciendo aki, Señor, ta pa nos mes, ta pa esunnan despues di nos, Señor. Danki, o Dios, pa tur locual cu bini pa nos yunan, Señor, nan ta proteha dor e angelnan di bo. E angelnan, e angelnan ku lo kampaná rònt di nan, Señor nos Dios, ku nada, nada ku no ta di Bo no por yega serka nos yunan, ni nos sientunan. Nos a yama, nos ta ora ora ku pa sabiduria, mas konosementu di bida, Señor nos Dios, i pa kombiná, kombiná ku e Skritura ku ta skibí, Señor. Tata, nos yama Bo danki pa kada un kos ku ku nos yunan papia, Señor nos Dios, lo ta bendishon den bida di un otro. Nos yama Bo danki, o Dios, pa kada un kos ku nan mishi kuné, Señor, o Dios, lo ta un bendishon di Bo, Señor. Tata, nos yama Bo danki, Señor, o Dios, pa nan pianan lo guia nan, Señor, o Dios, den kaminda ku Bo ke di perfekshon, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa kambio di nan bida. Danki pa transformashon di bida di nos yunan, Señor. Danki, o Dios, pa nos nietonan, nos nietonan tambe, lo Dios, lo sigui Bo palabra, Señor. Los nietonan lo tin komunion ku Bo íntimo, Señor. Nos yama Bo danki, o Dios, pa tur kos ku abo lo hasi, Señor, o Dios. Den e nomber di Yeshua, den nos nietonan, nos yunan su bida, Señor. Nos yama Bo danki pa nos rumannan, Señor. Nos rumannan tambe, Señor, o Dios. Kada un kos ku bini pa nan, Señor, o Dios, e poder di, e poder di abo ku ta manifestá den medio di e grupo aki, Señor, o Dios. Nada, nada ku no ta di Bo no por bin aserká nos ser kerinan, Señor. Danki, o Dios, pa Bo poder maraviyoso. Danki pa Bo Spiritu Santu. Danki pa Bo ta Dios Abraham, Isaac i Jacob. Danki, o Dios, pa tur lokual ku Bo ta hasi, ku Bo a hasi, ku Bo ta hasiendo i ku lo Bo bai hasi. Danki pa e kaminda ku Bo tin ku nos ta kana riba dje i pa nos por yega. Danki ku Bo laga nos konosé e potenshal di Bo ku tin pa den nos, pa nos por yega na e propósito ku Bo tin pa nos, Señor. Danki, o Dios, ku nos ta por Bo Palabra. Prioridat, Señor. Danki, o Dios, ku nos sa kaba, Señor, o Dios. Promé kos ku nos tin ku hasi mainta, Señor, o Dios, ta bini den bo presensia, Señor, pa nos por yega kaminda bo ke pa nos ta, Señor. Danki, o Dios, pa tur iglesia. Danki pa tur rumannan kristian. Danki pa tur esunnan ku ta yama nan kristian. Danki pa tur esunnan ku den mundu ainda ku no konosé kaminda. Pero danki, o Dios, ku bo a prepará nos, Señor, pa dor di nos nan lo konosé bo kaminda, Señor. Danki pa e kaminda ku nan tin di gana riba dje, Señor, ku ta parti nan testimonio, Señor. Danki, o Dios, pa bo gloria ku lo manifestá tur kaminda, Señor. Tur kaminda ku nan papia ku Hesus, algu tin ku sosode den nomber di Cristo Hesus. Aleluya. Danki pa bo poder. Den mainta aki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Alabanza, Señor, a bo nomber, Señor. Aleluya. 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 Santo. Santo. Santo, aleluya. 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 Santo Dios, aleluya. Yes. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Santo, santo. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Kadosh ata Adonai Kadosh ata Adonai Kadosh ata Melech hamelachim Melech haolam Kadosh ata Adonai d'Israel Kadosh ata Kadosh ata Kadosh ata Adonai Elohim Sebaot. Kadosh, Kadosh, Santo Dios, aleluya. Santo Dios, aleluya. Santo. Alabasete. Oh, Santo Dios, aleluya. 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 Danki mi Dios, aleluya. Benamente aki Señor, oh Dios. Danki pa e dia ta bendiciona, e djaluna bendiciona, 26 di augustus 2024. Un dia tremendo cu cada un lo bay nan trabao bendiciona, Señor. Esunnan cu ta na cas ta sigui den bo presencia. Danki pa e comunion cu tur cu a ricibi di ricibi di abo den e presencia di abo miti ki, Señor. E presencia, Señor, oh Dios, cu mi na ministerio mi ta bendiciona, Señor, oh Dios, ta hunto, hunto cu nos tur. Den bo presencia, mi Dios, aleluya. Gloria na Dios. Santo. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, danki Señor, oh Dios. Danki pa Ana, nos ruman Ana Tilman. Ana Tilman, den momento ki Señor Dios ta tremendo, fe me bo, fe tornos de. Pero gloria na Dios ku ba bin den presencia ora ki Señor, nos yama Dios danki. Nos yama Dios danki pa e paz di Dios ku ta reina den bo kas, Ana. Unda ku bo ta na bo trabou, bo ta na skol, bo ta unda ku bo ta awoki, Ana, e paz di Dios ta reina. Shalom, e shalom di Dios ta reina den bo kas, den bo situashon, unda ku bo ta. Fe ora bo kuminsá den meinta aki in the presence of the Lord, den e presensa di Dios, then your whole day, e, e dia kompleto, lo bo ta den komunion ku Señor. Pasobra e ta e Alfa i Omega. Lo bo ta un dia bendishoná. Ken ku bo papia kuné, kosnan tremendo di Dios lo ta un bendishon den nan bida. Ken ku bo tin algu kuné lo bisa pas. Nos ta yama Dios danki pa su angelnan ta kampa na rònt di bo den mente ki Ana. Bendishoná lo bo ta, Ana. Oh, the blessing of the Lord will follow you. The Spirit of the Lord go before you and make it easy, make the road easy for you. We praise God for that. Nos yama Dios danki p'esei. Aleluya. Danki pa Ana. Oh Dios pa su bida. Danki pa bida. Danki pa Spiritu Santu ku el a aseptá di bai bo di su dilanti, Señor, oh Dios. Bai su dilanti, Señor, oh Dios. Habri portanan ku tin ku habri i sera tur esunnan ku tin ku sera den e 26 di augustus ki djaluna. Nobo nobo. Shalom. Bo bida lo ta bendishoná, mi ruman, den e dia djawe. Gloria na Dios. Ana bo ta bendishoná. Ana, awe Dios ke laga bo sa ku nos tin un bòter aki nana di hisop. Anointing oil hisop. Anto esaki ta e zeta ku e zeta ku Samuel a ungi David kuné. For di Israel nos tin anto nos ta bendishoná tur nos rumannan ku ta bin den orashon ku nos meta por nada. Nada di paga bo tin bo tienda na bo kas dis ku bo buta bo adres riba mi riba mi messenger tur ot mayoria ruman kaba tine e rumannan tur ku den orashon ku nos tur mente fecha tur tine kaba anto nos ta ripara ku bo tambe ta konstant ku nos i bo ta verdien tambe nos ta laga bo tin un zeta na bo kas pa ora nos ta kuminsa ku orashon djator bo por ungi bo porta ungi bo yunan ku bo tin yu. Ungi bo mes, kaminda bo tin doló, bo ta bozeta, anto pa nos bai den orashon tur dia shator. Amen. E zeta zeta ki ta hei sope ta un ta koi un tope ta dis un tiki bo ta bota sniki, bo sa kon pa bo gloria na Dios. Esei ku ruman ta interesado di unu, mi tin un pa ruman, mi ta post, mi tin ku sali post un par un beki. Mi ta ruman manda ruman su adres riba riba mi messenger. Mi ta sa mi ta put'é mi ta post un be ruman tin awe mes. Basta ruman ta na Hulanda si. Anto ku ta na Kòrsou ruman ta binnenkort nos ta bini Kòrsou. Binnenkort ta mi ku nos ta bini Kòrsou anto e ora mi mes por trese na ruman su kas anto e ora nos hasi orashon ku bini kos amen. Ami ku mi kasá ta bini nos ta bini ku un grupo. Nos bin ami ku mi kasá ta bini huntu den Ibon nos tin un grupo tambe ku ta forma ku sa ku nos ta bini pa nos hasi orashon na kas di hendenan ke pa nos hasi orashon. Ta men ora nos ta bin Kòrsou binokòrt nos laga e pueblo sa anto ku nos ta bini anto nos ta forma nos rumannan Ibonnan anto nos ta bin hasi orashon na kas pa rumannan amen. Gloria na Dios. Aleluya. Nos ta bin kusento pa tur ruman tambe. Aleluya. Gloria na Dios. Ora nos ta bendishoná, pasobra e igle, e ministerio yama mi ta bendishoná. Anto lokual ku Dios bendishoná nos kuné, nos ta tene pa nos so. Nos ta bendishoná otro rumannan tambe kuné. Amen. Ta tremendo ora ku bo tin e aroma di heisop den bo kas meinta, anto ora ku nos a hasi orashon. Amen. Gloria na Dios. Esei ku Dios di pa mi rumannan awe kompleto. Nos ta yegando den e ora di final. Awe nos ta stop mebor. Anto ta tremendo. Gloria na Dios. Ami bota un kantika pa nos bai stop kuné. Aleluya. Mi ta bota e kantika ku nos ta bai stop kuné. Lemme wak mi ta bes saka bo. Mi tin kantika mi tin e kantika kinana. Lemme bot'é un be pa nos bai. Aleluya, gloria na Dios. Nos ta bota kantika. Nos tin nos kantikanan tur botá kinana. Aleluya. Santo Dios. Santo Dios, aleluya. Si Señor. Ate aki. Aki nos ta bai sera ku ñawe. Aleluya. Nos kantika ku nos sera kuné tur bia esaki. Amen. Aleluya. Aleluya. Nos a sera ku tur e kantikanan. Gloria na Dios. Si Señor. Si. Nos kantika ku nos a sera kuné. Si Señor. En el río. En el océano de tu espíritu. Santo Dios. Y allí adoraré. Gloria na Dios. Al Dios de mi amor. Sí, Señor. Yo navegaré. Comienzas a orar. En el océano de tu espíritu. Y allí adoraré. Adóralo, adóralo, adóralo. Al Dios de mi amor. Espíritu, Espíritu. Santo Dios, aleluya. Desciende como fuego, como en el Pentecostés. Sigue orando, sigue orando. Y lléname de nuevo. Aleluya. Vamos, sigue pidiendo a Dios. Espíritu, Espíritu, A esa Santo. petición, dilo. desciende como fuego, Aleluya. como en el Pentecostés. Danki, mi Señor. Y lléname de nuevo. Santo Dios, aleluya. Yo adoraré Sigue orando. al Dios de mi vida. Gracias, Señor. Que me comprendió sin ninguna explicación. Yo Aleluya. amaré, yo adoraré. Y vamos a Más, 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 más. al Dios de mi vida. Aleluya. Recabas. Y allí adoraré Al Dios de los cielos. al Dios de mi amor. ¡Ora! ¡Dilo! Espíritu, Espíritu, Kamamamanso. desciende como fuego. Santo Dios, aleluya. Como en el Pentecostés. Y lléname, Lléname. y lléname de nuevo. Tú viniste por eso. Pídelo. Espíritu, Espíritu, Oh, desciende. desciende como fuego, Desciende como fuego. como en el Pentecostés. Y lléname de nuevo. Y lléname de nuevo. Espíritu, Espíritu. Desciende. Desciende como fuego. Es como fuego que viene. Es como fuego. Santo, manso, timaka. Sipatarabakatalaha. Ora, ora. Espíritu, Espíritu, Más, desciende como fuego. más. Allá arriba como fuego. Ahí arriba como fuego. Fuego, fuego, fuego. Gloria na Dios, mi rumannan, gloria na Dios. Dios bendiciona mi rumannan tur di e dia dja awe. Awe di awe tu e dia djaluna 26 di augustus Tata nos yama bo danki Señor. Danki o Dios pa e momento e mente ki Señor o Dios ku nos por a bini hunto dilanti bo atrobe Señor. Danki o Dios pa tur mi rumannan Señor ku a somete nan mes na bo palabra na bo presencia Señor i bini humilde Señor o Dios i kumpli ku lokual ku bo ke pa nos tur kumpli hunto Señor i ta uno den un akuerdo Señor. Danki pa e grupo di orashon ki ministerio mi ta bendishoná. Tata, ku bo gloria lo manifestá, Señor, o Dios, i mas yenura di bo konosementu i sabiduria, Señor. Danki, o Dios, pa bo pas ku a reina den kada un kas, den kada un bida, Señor. Danki, o Dios, pa e komunion ku kada un di e rumannan ku tabata ta hunta be ku a risibí nan orashon, e komunion ku nan lo keda ku bo henter dia, Señor. Danki, o Dios, ku bo pone bo angelnan protehá nan rònt di nan, Señor, o Dios, ku nada, nada no por bini den nan bida, den nan kas, i bo bida den nan yunan. Den nada, nada ku por bini pa stroba nan, Señor. Bo pone bo angelnan kampa nan rònt di nan, Señor. Danki, o Dios, ku nan a ser purifiká i limpiá ku e sanger ku a ser derramá for di ser di Kalvario, Señor, o Dios. Danki pa kada un, kada un adorashon ku nos tur a hasié huntu, Señor, i ador'é huntu i E lei ku e lei aki dilanti bo trono, Señor, o Dios, manera un olor dushi, Señor. Danki pa un palabra, kada un palabra di avivamiento ku bo a papia den mente ki den nos bida, Señor. Danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, ku tabata te ku a guia e mente i orashon ki tremendo, Señor. Danki, o Dios, ku awor ku nos tur, Señor, o Dios, ta sigui ku nos dia, Señor, o Dios, lo ta den un komunion ku bo, Señor, i lo ta bendishoná. Bendishoná, Señor o Dios, a kada un, Señor o Dios, ku a mana adrès pa risibí e zeta, Señor, e zeta heisòp, Señor o Dios, pa nos tur tin e mesun aroma den nos kasko di heisòp i pa nos ta bendishoná, Señor o Dios. Danki pa ungi nos, Señor o Dios, den tur meinta, Señor o Dios. Gloria na bo nòmber. Bendishoná ta kada un pastornan ku a tende nos. Bendishoná ta tur esunnan tambe ku no a laga mira ku ta trae muraya. Nan tambe ta bendishoná. Nan tambe ta bendishoná, Señor o Dios, pasobra nan lo tin, nan lo tin kuenta di duna òf mi sa ku nan no haña liberashon ainda. Pero gloria na Dios, ora bo presentá bo mes den e presensia Señor i e palabra ta bisa bèrdat ta hasi nos liber. E bèrdat ta hasi nos liber. Kòrda ku ora Kòrda ku ora Dios a bini den e den e hòfi di Eden, e di ku Adam, Unda bo ta? Adanam a skonde pasobra nan a peka. Adanam di Adam di ku no, nos ta sunu. Ta p'esei nos a skonde. Awel, awe mi ke bisa mi ruman, stòp di skonde i laga bo mes mira, laga presentá bo mes den presensia di Dios mainta aki. Pasobra nos ta hasi orashon, anto e orashonnan ku nos ta hasi mainta aki i e e e grupo aki den un akuerdo ta basha e muraya abou, bo no por keda trae dje mas. I nos yama Dios danki pa kada outoridat, kada un poder ku lo manifestá dor di e mainta ki e maintanan aki tur, Señor, ku tur muraya lo basha abou i tur lenga lo konfesá na rudia, pasobra e bèrdat ta hasi nos liber, ku Kristu ta Hesus. Amèn. Mi rumannan tur, un dia bendishoná. Un dia bendishoná, mi rumannan, i keda mantené la den e komunion pa mañan pa kos nobo sosodé. Pasobra nos a risibí lokual ku Dios ke pa nos hasi tur dia. Promé kos ku nos hasi mester ta den su presensia. Amèn. Ke ta ke bendishon, mi rumannan? Un dia bendishoná. Gloria na Dios.